Učimo se angleščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. To prepare. Pripraviti. To cook. Kuhati. To cut. Rezati. To chop. Sekljati. To slice. Narezati. To peel. Olupiti. To wash. Oprati. To rinse. Splakniti. To dry. Posušiti. To boil. Zavreti. To fry. Coreti. To bake. Peči. To grill. Peči na žaru. To steam. Kuhati na pari. To stir. Mešati. To mix. Zmešati. To pour. Naliti. To add. Dodati. To heat. Sigreti. To cool. Ohladiti. To serve. Postreči. To taste. Poskusiti. To season. Začiniti. To drain. Odcediti. To cover. Pokriti. To taste. To cover. To steam. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri FlashcardsLuna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.